Greetings from Texas. Ah, じゃあこれは This is a recording for myself です。Okay, good. はい。はい、もう。おはようございます。おはようございます。で、これで皆さん、あ、はい、あそこ先生、あ、これで皆さんお揃いです。え、野中史郎さんって、すいません。あ、作画の方。はい。はい。So, oh, hello. おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。映ってますか？はい、浅草先生のお写真が映ってます。写真になってます。あれ？はい、今日写真になってる。入ってますか？森田です。あ、森田さん。文化庁の森田と言います。よろしくお願いします。お願いします。もう素晴らしい絵で、はい、紙芝居のとてもも見ただけで拝見しただけで力が湧いてきます。いや、ありがとうございます。いや、本当にありがとうございます。じゃあちょっと私のページに、もとこ、あ、はい、yes. who's in the US and who's in Japan? Okay, maybe let me introduce these members first, okay? はい、じゃあ、どうでしょう。じゃあ、ゆきちゃん。ゆきちゃんに。Hello. My name is Yuki. She's Yuki. She's Japanese American. でいいのかな？ In Japan? Or in here? In the US. Oh, in US. Yes. Hi, nice to meet you. Okay. Nice to meet you too. So, she was a student in Dallas, Japanese school. I was a former student. Yes, she's the best student. Oh. So she's bilingual, so you don't have to worry about if I can't translate, she will help me. Thank you. And then next to me is a young girl who has long hair, is high school student, Shiori. She is in Fukuoka now, but she stayed in Dallas for 3 years. Oh, okay. Nice to see you. Nice to meet you. Shiori-chan, はい、introduce してください。I'm 15 years. ダイレクトで送ろうと思ってないけど、カメラで。あれない。EMI っていう信号もカメラに入れて、カメラで収録できるようになってる。同じ綺麗なもう切り取りの映像。Can you hear me? Yes. I told Shiori-chan English when she came to Dallas. I lost you. Oh, hi. I don't know what happened to my picture. Can you see me? Yes, we can see you. And then, ja. I can't see anybody now. Oh, I don't know how to get back.ペギーさん見えなくなったって どういうことだ。足立さん、元子さん、はい、あ、元子さん、はい、足立さん、こちらでお手伝いしてもらってます。足立さん、こちらに取り込みました。はい、しっかりお仕事してもらってます。はい、so Peggy said maybe you turn off the camera once and then turn it on againI'll turn the camera. Yeah, and then. Got it. And then turn on again. I can't. That's just moving the camera. I don't really have a way to turn off the camera except to close it. I can't see the Zoom controls or anything. So you can't see anybody? No.Is it blocked out? Hmm? Is it blocked out? I'm seeing actually, well, now I'm at the Zoom Help Center, which I pulled up on a new tab. Let me see if I can figure out how to get back. Hold on a second. So, それじゃあ、ちょっとすいません。ペギーさんがどのように言われてるのか私たちは。あ、ごめんなさい。ごめんなさい。
すいません。申し訳ないです。あの、音楽ジャパンは分かっ。あの、なんかちょっともう画像がちょっと出なくなっちゃって。私たちはピギーさんが見えるけど、ピギーさんが私たちのこと全然見えないっていうふうに言われて。今、足立さんから翻訳していただきました。ありがとうございます。はい、あ、ペギーさん、これね。ペギーさん。ペギーさん。Yeah? Hi, Gary. We can see you. Hello. はい。あの、旦那さんのギャリーさんですよ。おー。はじめまして。Hello. 今日はよろしく。今日はよろしくお願いします。No, no, no. Nice to see you, Gary san. I can't see you guys. Oh. I think we're almost there. Hold on. どうしたらいいかな。じゃあもう一回インビテーション送った方がいいですか。足立さん。Okay, the meeting IDs 882. じゃあちょっとあの他の人だけでも自己紹介をご紹介をさせていただいていいですか。どうから。これプレイをね。本番じゃなくてちょっとリハーサルっていうことでいいです。はいはい。うん、あの本番はまた初めからきちんと YouTube で流す形は、はいはい、よろしく、yeah. うん、これ練習ね、練習、リハーサル、はい、hey, this is a rehearsal. Okay. Okay. リハーサル OK. So can you see us, Peggy さん? I see you. はい、ありがとうございます。はい、okay. おはようございます。おはようございます。Gary, hi. Hi, Gary さん、おはようございます。おはようございます。はい、それで、あと、あの、in the center, she is Etsuko. それで、先ほど、she's the leader of this coming 芝居。岩下さんが。Okay. What is her name? Etsuko. あの、今日の、あの、ペギさんの、あの、お父様たちから助けていただいた、体験者を、来られてますので、まずちょっとご紹介しましょうか。いいですか。はい、There are victims from 68 years ago. Where are they? 岩下さん映してください。 They're coming later at 8? No, they are here. はい、こちら女性の方が68年前にアメリカの方からボートに乗せていただいたり、いろんなご支援を受けられた方です。今日その話を、今日その話をペギーさんにお礼と一緒にお話ししたいということで、今日暑い中来ていただきました。よろしくお願いします。すみません、お名前は何ですかね。岩下千佳子です。岩下ちかこ。Her name is Chikako Iwashita. Iwashita. Yes. Is this lady? These are the two ladies who were in the flood? Yeah. No, I'm sorry, just one lady. This lady? The old lady? On the left? On the left, yes. Oh my goodness.Where does she live now? あ、すみません、どこにお住まいですか、今。どこにお住まいですかっていうことで。あの、当時住んでたところに住んでます。あの、音楽川駅、JR 音楽川駅の前で、はい、今も昔。She is still living the same place. Same area? By the Onga River? うん、音楽ステーションの前で。Yes.インフラノブラオンガステーション、はい、68年前も今もそこのお家にお住まいです。 She's living in the same place from 60 years old. Oh my goodness, I'm so happy to meet you. あ、だからあの詳しい話は紙芝居が終わってまたお話しっかりとしていただきます。ペギーさん、よろしくお願いします。We have plenty of time after Kamishibai. Peggy-san. Well, is she talking to me? Ah, 聞こえないです。そうそうそう。Ah, no, maybe in our... She's coming up later. She's coming up later after story again.
and explain again. Okay. Okay. So I'll listen. Yes. And then later you will. Right. If you need to translate something, just tell me if I need to hear it in English. All right. So I'll just listen now. はい。あとは、あ、足立さんと、あ、朝子先生と、じゃあ、えっちゃん先輩、藤本さんと千秋さんは、あとでいいですか、ご紹介。まず、今、ちょっとお客さんの対応に、ギャラリーの対応に、2人とも行ってしまいましたので、また戻ってきましたら、ご紹介させていただきます。いいでしょうか。はい。それか今から呼んでいきましょうか。はい。いや、その間に足立さんと朝子先生にちょっと紹介を、はい、自己紹介をしていただきます。はい。ミスター足立からいきますか。あら、足立さん。いや、足立さんが今多分ギャラリーのヘルプに行っちゃってて。あ、じゃあ朝子先生。はい。じゃあペギー、 she is a translator today。朝子先生、朝子。あら、聞こえてない？ゆきちゃん、ペギーさん、はい、I'm Asako. I'm an interpreter of Japan side. Who's speaking? Asako. Oh, okay, Asako, hi. Okay, good. So Asako-san, Itsuko-san, Motoko-san, so all ladies end with ko, so which is the ladies over a certain generation. Yeah, that's why Setsuko-san and my video, Sachiko-san. Hi, じゃあ Adachi-san, お願いします。I'm Hiroaki Adachi. I'm a research assistant from Texas team. Okay. Nice to meet you. Nice to meet you. So he found Kamishibai for me.And then I searched and I found a blog post of Itsuko, today's leader. そしたら、じゃあ。もとこさん、はい、それじゃあ今うちのスタッフ、本番じゃないけどリハーサルでご紹介させていただきます。うち自己紹介で、はい、はい、やります。まず読み手の藤本です。Hi, Peggy-san. Hi. Sorry. A lady who is going to read Kamishibai. Okay. あら？Fujimoto-san ですか？すみません。私も見えてないんだけど。どういうこと？どういうこと？先生。何の通訳をやってるかわかんない。今見えてるのキク、テキサスのキクエさん、はい、ズームユーザーっていう人だけしか私見えてないんですけど。あ、どうしたんだろう。それは、私のところはギャラリービューに、自分のはギャラリービューにしてるんですけど、どうなる。じゃあ、あそこ先生も。あ、じゃあ、白川博之って書いてあるとこが、あ、わかります、わかります。がストーリーテラーですね。あ、そうそう、ストーリーテラーの、はい、藤本さん。ちょっとすいません。藤本、下の名前は何ですかね。藤本さんの下の名前。あ、藤本さんの声全然聞こえないんですけど。藤本さんマイク入ってますか。ゆきちゃん聞こえます、聞こえます、はい、今入りましたね。あ、はい、 OK ですね。はい、はい、今日紙芝居を読ませていただきます藤本清子と申します。ペギーさん、今日もよろしくお願いいたします。ストーリーテラー清子藤本、お願いします。ちょっと次に同じスタッフの千秋さんです。
自己紹介お願いします。シズチアキ、放送ではストーリーテラー。トーコと言います。皆さん、こんにちは。こんにちは。ベギーさん、石原さん、皆さん、ごきげんよう。はい。今日はよろしくお願いいたします。お願いします。Thank you. すいません、すごい勝手なリクエストなんですけど、会場側の方、ソーシャルディスタンス分かるんですけど、本当お顔がちょっと小さくて、ちょっとカメラの方に近づいていただけると、ペギーさんも皆さんのお顔が、ね、見えると思うんですが、いかがでしょうか。ちょっとヒロさんの指示に従います。はい、ちょっと待ってね。あ、はい、先生、ペギーさんいますか。はい、はい、私のところにはペギーさん見えます。はい、私も見えてます。私のところに、すいません、ちょっと英語の訳が欲しいという人がいるので、ごめんなさい。 ビエリさん、はい、よく顔が見えるようになりました。 We can see her better。 もとこさん、このサイ顔のサイズこれでいいですか。もうちょっと、もうちょっと大きい方がいいですよね、はい、ペギーさんいいですか。ヘギーさん、can you see the onga side? Onga の方はこれでいいです、顔。Onga, I... Can you see the people?、Yes, I can see the people. 大丈夫? Yeah. ヘギーさん、大丈夫ですか? Do you want... 見えるとおっしゃってます。見えるとおっしゃってます。はい、ありがとうございます。はい。ほんならば、あと10時までもう2分ぐらいありますよね、はい、そして10時からまだ最初から元子さんやりたいと思います。分かりました。今朝の、朝の打ち合わせ通りに、はい、4時からの打ち合わせ通りによろしくお願いします。そう、はい、もう先生朝早くから起きて、ちょっともう今頭が真っ白なんですが、けど I am so nervous なんですけど。Me too. Me too. はい、ペギーさん、How are you? Sorry. 私もそう。ちょっと本当に何を言い出すかわからない。大丈夫。I feel like I'm in an Olympic game. そう。もとこさん、今始まったそうです。今から行きましょうか。 OK。 ちょっとすいません、ペギーさん It just started. Be ready. Okay, ちょっと待ってください。始まりました。私スクリーンシェアの時の、はい、私ちょっとすいません。はい、いいですか。はい、OK です。はい、おはようございます。石原さん、それからペギーさん、そしてグモーニングペギーさん、おはようございます。おはようございます。おはようございます。オンガとダラス、約14時間の時差がありますので、ダラスの皆さんにはこんばんはということになりますね。Good evening, all the Dallas people. It's 14 hours difference. 待ちに待った音楽初ダラス紙芝居交流会、やっとこの日がやってまいりました。本当に世にも不思議な、奇跡のようなご縁で、We waited so long. アメリカダラスの架け橋が今日かけ大きくかけられようとしています。ダラスの石原もとこさん、今日に至るまで、この交流会に至るまでのお話、していただいていいですか。はい、お願いします。お願いします。はい、それでは日本の皆さん、おはようございます。ダラスの皆さん、グッドイブニング。はい、それではどうしてこの紙芝居が実現したかということについてお話しさせていただこうと思います。私は石原もとこと申します。2010年の12月にダラスに参りまして、ちょっと
落ち込みました。その時に日本文化のお茶やお花で癒しをもらいまして、2012年からこちらで日本語や日本文化ご紹介しています。皆様の生活が豊かになるように、私のように落ち込んでいる人がいらしたら元気になっていただきたいと思って生け花やお茶などをご紹介しています。それでというわけで、地域のイベントや私のワークショップやクラスなどやっております。ペギーさんが一枚の着物をお求めになっていて、この着物は一体どういうものだということで日米協会の方にお問い合わせがあって、日米協会の方から私のところにペギーさんをつないでいただきました。それは3月の終わりで、4月の頭にペギーさんと着物の話をしようということでズームをしました。それではちょっと私ばかりが話してもつまらないと思うので画像を見ながらご説明させていただきたいと思います。あれ、ここも私が通訳するんですか、ペギーさんに。いいと思います。私がしましょうか。はい、ペギーさん、 I'm introducing myself, why and how we met and how we can come to this meeting today. Okay.はい、ペギーさんと私との出会いというのは、これはペギーさんの着物で、この着物はちょっとバルキーだし普通の着物と違うなということで日米協会にお問い合わせがありました。で、私はここで、文化の架け橋になれたらいいなと思って、このようなことをやっています。で、この打ち掛けがご縁で、お話が始まりました。で、なんとこの打ち掛けについて、大体この着物のお問い合わせの場合には、いろんなストーリーがあります。それでペギーさんにもお話を伺っていますと、ペギーさんはなんと日本に住んでいらしたことがあるということなんです。はい、こちらが、当時 This is a picture of you when you were in Japan で、お父様の写真です。で、なんとこの芦屋の基地に住んでいらっしゃったということが分かりました。そしてもっとお話を伺っていますと、お母様が、アメリカに帰られた。で、ちょうどこの写真は、ちょっと悲しそうにしていると思うんですが、お母様が帰られたお見送りの日の写真です。で、その後に日本人の節子さんという方が、マクドウェル家のお世話をしてくださった。で、大変節子さんにお世話になった、俺が言いたいというようなお話が出てきました。それでお父様はどうかというと、なんと、これはペギーさんが当時着ていた着物ですね。お父様はマックドーウェル大尉、当時キャプテンですが、この昭和28年の西日本大水害、非常に大きな被害があった時に、恩賀川に、自らボランティアを組織して命令を待つことなく米軍の備品を使ってで水の中に入って日本人の方を救助されたということを伺いました。でも私がそれはすごく感動して、このお父様のことも知っていただきたい、ペギーさんの恩人も探してあげたい、そして、節子さんは日本人、お父様はアメリカ人、68年前になりますけれども日本とアメリカをつないだお二人だ、お互いに恩人なんだなということを感じました。で、そこで何か手がかりはないかなと思いまして、節子さん探しを始めました。で、どうやって始めたかといいますと、まず芦屋に住んでいらしたということですが、Facebook でいただいたこの写真をシェアしまして、私はこの芦屋は兵庫県の芦屋地区と思っていたら、なんと福岡県の芦屋基地があったという話を、お友達が教えてくれ、そしてまたその記事のシェアを通して、今日ここにいらっしゃる福岡の周り、地元の足立さんがいろんなことを教えてくださいました。そして紙芝居、恩賀大水害の紙芝居があるということを教えてくださいました。でも私にとってはこの紙芝居というのはこの水害の大きさもこう調べていくうちに分かってきましたし、恩賀町も何度も水害に遭いながら復興してきた、来られたということも分かってきましたので、この紙芝居を通してペギーさんには当時の日本の思い、また節子さんの探しの手がかり、それから
お父様こう後に勲章は受賞されたそうなんですけれども、こう命をかけて日本人を救ってくださった、まあ、そういう方がいらっしゃるということを皆様にお伝えしたかったということで、紙芝居を実現に向けて働き出しました。ですがなかなか手がかりがなかったんですが、ある日本河町大水害紙芝居というので検索していますと、今ここにいらっしゃる悦子さんのブログに当たりました。この紙芝居、さて2年がかりで作ったけれどコロナでどうしようかという自分がありましたので、もうぜひこれはオンラインで紙芝居をして私たちをもう一度橋をかけていただきたいというふうに思って、アメリカからメールを出し直接お電話をしてお願いをしました。それが6月の中頃ですね。それまでに芦屋町の方にも町長さんにもメールを出させていただいて、広報課の方から拡散していただいたり、音楽町の音楽町も、お願いをしたりしました。で、まあ、今日実際にこのようにお顔を合わせて洪水を体験した方もいらっしゃってくださっているということで、日本とアメリカ本当にいい時代になりました。オンラインで皆様に会えることができて、とても嬉しく思っています。まあ、こんな風なストーリーで、今日がやってきました。あ、そうですね。じゃあもうちょっとこれちょっと紹介させていただいていいですか。これはですね、ペギーさんが、日本で着ていた着物です。 This is a kimono you wore in Japan. Yes, and then she で、まあ、下駄や草履、足袋も履いていたっていうことで、これはとても好きな着物で、ので着物が好きなので、この先ほどご紹介した打ち掛けも買ったということだったんですね。で、こちらがお父様です。普通軍隊ですと上からの命令が来ますが、命令を待つことなく自分の体を縛って仲間とボランティアを組織して水に救助に当たられました。まあ、ここではですね、実は上官が、守備品を返しなさいというふうにおっしゃったそうですが、後で返却しますということで、救助を続けて、ここ新聞記事には仲間とか永田地区とありますが、そこで救助をされたのがこちらのお父様です。そして、まあ、後に平時としては最高のメダルを受賞しておられます。はい、そしてここの、お兄様がペギーさんのお兄様で、これは、幼稚園ですね。あ、すいません、ちょっと紹介しすぎました。マトコさん、ありがとうございました。いいですか、いいですか、こちらいただいて、はい、ありがとうございました。それではマトコさん、ペギーさんのご紹介お願いしていいですか。あ、はい、oh, Peggy さん、let me introduce you to everybody. Okay. はい、Peggy McDowell Oliver さんです。Hello, everybody. Thank you for being here. Nice to see you. はい。先ほどもご紹介しましたように、1953年から4年にかけて、ちょうどですね、2歳から4歳頃、日本の芦屋に住まいでした。で、そしてお父様はお仕事、お兄様は幼稚園で、彼女は一人家に行ったので、もう本当に節子さんには日本語を教えてもらって、お世話をしてもらったということを語っておられました。ありがとうございます。それではちょっと前振りが長くなりましたが、ペギーさん、早速お待ちかねの、紙芝居、今から上演させていただきます。ペギーさん、We'll start a 紙芝居 now. What do you want me to do? No. We're gonna start a 紙芝居 now. Good, thank you.
あの音が。それでは紙芝居の用意ができるまで もうこれはボイスアクティベートですかね。とあどうなんだろう。今元子さんしか映ってないです。え、あ私はあの皆様があの見えます。あれ私だけ。で今だから菊江さんが喋ると菊江さんが見える。あはいスピーカービューです。あそれはでも元子さん元子さん紙芝居行ってます？あ紙芝居はですねあの雲だけ見えます。先ほどもちょっと雲のみ。はい雲の絵だけです。雲のみ。ちょっと今調整中ですので、あ、それじゃあ、じゃあ、それじゃあ、お願いします。はい、それでは、So we have time, so we can share the story of Peggy San again. Again? Yes. Oh, you can share your memories now. Oh, okay. Well, I was so very young at the time when we were in Japan. I don't have a lot of memories of Japan, but I remember going to the vegetable market, and I still remember the smell of the market, and going with my mom and my brother to the Sadzuko to the market. I didn't go to school at that time. I was too young. But my brother was in school, as you saw in the picture. And Sadzuko came to live with us. My mother didn't stay very long in Japan. I was 2.5 years old and my brother was 5 years old. So he was in kindergarten during the day, part of the day. But Setsuko came, my mother thought that she was getting tuberculosis. She wanted to go back to the US so she could be near a hospital in the USA. So she left Japan. And so it was the three of us plus Setsuko. So Sadzuko became my step-in mom and took care of us both. You want to translate or to the YouTube? You want to translate? Yes, I can translate. はい、はい、そうですね。もうここにいらっしゃる。はい、それじゃあちょっと、ペギーさんはですね、日本に行った時にはとても小さかったので、思い出といっても、あまりない、あまりたくさんはない。でもあのお祭りのマーケットのに行ったで幸子さんと、お兄さんお母様でその時の匂い、香りをよく覚えているということで。そしてあのあはい見えますか。あブランコ is it your that's Dave and me yes 男さんあはいはい、音楽ですけど、はい、ちょっとあの紙芝居の映像がですね、はい、ちょっと暑さにやられてるみたいなんですよ、はい、もうこの夏場の暑さにですね、ええ、ですから今ここで実演で実況でやります、はい、ライブでぶつけでやりますので、はい、どうぞ見てやってください。ペギーさん、ペギーさん、We are sorry there's a trouble、oh, so we will do the、Kamishibai is the old style. Yeah, that's fine. Great, thank you. それ、今から始めていいです？準備できましたか？はい、OK。はい、じゃあ、はい。So I will translate later. はい、OK。いきます。か
当たり都合。昭和28年、恩賀大水害。制作、恩賀町女性防火防災クラブ。作画、森田正人。今から65年以上前の梅雨の時期です。昭和28年6月26日午前10時50分、直方市植木の中野江で、恩賀川左岸の堤防が激流に耐えられず決壊。堤防はブツブツと音を立てたかと思うと、ゴーと一気に壊れ、その幅はどんどん広がり、180メートルにも達しました。当時、消防団員だった恩賀川区の泉原藤美さんは、西川や恩賀川の見守りを行いましたが、水かさもそれほど上がってはなく、午前中には雨も上がり、薄日もさしてきたので、もう大丈夫ということで解散したのでした。ところが昼ごろ、泉原さんは、恩賀川の堤防が切れたとの情報を聞き、急いで避難場所の恩賀中学校に駆けつけましたが、避難所は混乱状態で、泉原さんはただ待機するしかありませんでした。午後4時ごろ、朝霧の牟田の方で、取り残された人がいるとの連絡が入りましたので、泉原さんは岡垣の漁師さんの船で仲間3人と救助に向かいました。取り残され、屋根の上にいた人たちを無事に救助し、恩賀中学校に避難させたのですが、この時のことは今もはっきりと覚えています。当時、浅木小学校2年生だった松尾幸子さんは、学校で水が出るから帰りなさいと言われ、そのことを田んぼにいたじいちゃんに話したのですが、バカを言うな、そうげんなことがあるもんかと言われ、その時はまだ大水が来る気配を感じてはいませんでした。午後になって、堤防が決壊したことが分かり、すぐ近くの高台にある浅木神社へ避難しました。水かさの増す速さは想像以上でした。浅木神社の境内には、近所の人たちもたくさん避難しており、境内にはそれぞれの家で飼っていた牛や馬、鶏も放されていました。当時、浅木小学校の石松照和先生は、お昼ごろ、大水が来るからと子どもたちを下校させました。子どもたちを送り、ふと遠くの田んぼを見ると、水の白い筋が見えました。水が来て、今晩は泊まり込みになるかもしれないな、と思った石松先生でした。夜になると、水は床の上まで上がってきました。泊まり込んでいた男の先生4人は、水からグランドピアノを守るために、必死の思いで工作台の上に上げました。今思えば、数百キロもある
グランドピアノを1メートル近くもある工作台の上によく抱え上げられたものだと我ながら感心しますと実感されます。あふれた大水は田畑や室木線の線路を洗い下流の方に向かいました。当時の恩賀川駅は鹿児島本線、室木線、芦屋線が接続し急行列車も止まる大変大きな駅でした。駅員さんたちは室木線の客車を避難列車に仕立て住民の皆さんを折尾方面に避難させるために2本の臨時列車を運行しました。恩賀川駅の駅員さんのこの決断は孤立していた地域住民を救済したとして当時の県知事や村長から感謝状が贈られました。さて恩賀川駅を襲った水はホームからあふれ出てまるでナイアガラの滝のように駅前の道路に流れていました。村の中心部、当時の村役場の前に一部が鉄筋コンクリート3階建ての井上金物店がありました。大水が鹿児島本線を越え出すと逃げ遅れた近所の7、8人が次々に店を頼りに避難してきました。ご近所避難です。周りは濁流が渦巻き家が流され井上さん宅に身を寄せた人たちは屋根の上から経験したことのない水の恐ろしさを呆然と見つめるだけでした。夕方になっても水位は高くなるばかりでした。恩賀川駅の方からは最後の汽車が出ます、最後の汽車が出ますという呼びかけが繰り返し繰り返し響き渡りました。駅近くの江澤双葉さんの家族も駅に急ぎました。気がつくと荷物は何も持っていません。デッキまで人のあふれた避難列車は増水した恩賀川の長い鉄橋を慎重に渡りました。双葉さんの次女で当時島戸小学校2年生だった文代さんはこの恐ろしい体験を今でも忘れることができません。荒れ狂った川面にはたくさんの流木が流れ、すざまじい轟音に今にも鉄橋が流されるのではないかと身がすくみ思わず目をつむりました。恩賀川からあふれ出た水は家々を洗い流しました。西川は濁流が土手をあふれゴーゴーと流れていました。流れの中にはたくさんの刀尺もあり、驚くことに刀尺の上には豚や鶏や蛇なども一緒に流されていました。堤防決壊から3日後の6月29日には
国道3号線沿いの村役場での水位はとうとう2メートル55センチとなり、1階が浸水し、水は2階まで迫ろうとしています。島戸小学校では3メートルという驚異的な水位に達しました。田植えの真っ最中だった恩賀平野はことごとく水没し、住民の8割が被災し、県内の市町村の中でも甚大な被害を受けた自治体の一つとなりました。村から水が引いたのは、なんと決壊から8日後の7月の3日。この日には鹿児島本線も開通し、救援列車の運行も始まりました。恩賀村のこの窮状に近隣の人々も救援の手を差し伸べてくれました。芦屋や初からは漁師さんがポンポン船や天馬船で救援物資を運んでくれました。当時、恩賀川駅前に住んでいた中学校1年生の永田美智子さん、小学校5年生の永田千佳子さん兄弟は、芦屋駐留軍の兵隊さんからボートに乗せてもらい避難したこと、そしてかわいいワンピースなどの衣服や食べ物をたくさんいただいたことを今も鮮明に覚えているとのことです。水が引いた後、長い避難生活で疲れ切った住民にはさらに先の長い復旧が待っていました。水が引いた後の家々には泥やたくさんのゴミがあふれかえっています。水が浸かった後の家々の土壁は無残にも崩れ落ち、家財道具は使い物にならない状況に言葉も出ませんでした。被災後の後片付けは、それはもう言いようのない大変なものでした。あの大水害から65年余り、今に比べて情報がない時代、恩賀村でこの未曾有の大水害で亡くなった人は一人もいません。その後建て替えられた家々は家の基礎を高くするなどのかさ上げを行い2階屋にしました。あの大水害の時、人々は水が清るち一緒に逃げようやと隣近所の人たちに声を掛け合って高台に避難しました。改めて地域の力、コミュニケーションの大切さを実感します。恩賀町は川の町です。恩賀川は古代から私たちに豊かな恵みをもたらしています。先人の知恵と経験を生かし、恩賀川と上手に付き合って暮らす、これが恩賀町に住む私たちの命題です。
A さん、sorry for no English, but this is the original way of 紙芝居。The Onga Town. Very nice. Onga Town made a PowerPoint for you. Yeah. But somehow we could not show you. Oh, okay. But this is the original way of Kamishiba. Yeah, I like it. And I had the script in English. Okay, Motoko, good. Motoko great. Sent me the story. It's numbered by the pictures. So we followed along. The great story. Amazing that no one died there. はい、どうぞ。すみません。あれ？入ってません？あ、はい、今聞こえました。はい、はい。ペギーさん、紙芝居今上映させていただいたんですけど、いかがでしたでしょうか？ So how do you think, Peggy さん？ Yeah. This was the original way of 紙芝居、like I told you.How do you feel? Oh, it's a great presentation. Really enjoyed it. Unfortunately, I had the English script so I could follow it. Motoko sent me the script. Yes. So it's an amazing story of survival and people helping their neighbors. It's amazing they all survived in that town.まあ、本当に英語のサブタイトルがあると、もっと良かったんですが、スクリプトを持っていたので、なんとかついていけたということです。アメイジングというふうに言っています。この、大洪水でどなたも亡くなっていないっていうことが、もう本当に素晴らしいと思いました。そして、みんなが助かったっていうことについても嬉しく思っています。で、紙芝居そのものは大変良かったです。ありがとうございます。それでは、今から、紙芝居上映させていただいたんですけど、音楽とダラスの皆さんの交流会、交流会って言ったらちょっと硬いんですけど、井戸端会議、こういったものを今からやっていきたいと思います。よろしいでしょうか、もとこさん、ペギさん、はい、いいでしょうか。まず井戸端会議に入る前にスタッフの紹介をさせてください。まず音楽の方から、自己紹介で、させていただきます。はい、石原さん、ペギーさん、はい、ダラスの皆さん、こんばんは。こんばんは。今こんばんは。Good evening. Good evening, ダラス people.私が今紙芝居を読ませていただきました藤本清子と申します。皆さんいかがでしたでしょうか。 I just read the story. Now I'm 清子藤本。なかなか英語でお届けすることができないので日本語でお届けということで感覚的に少しねお届けする状況が皆さんにどのくらい伝わったかなっていう思いで今読ませていただきました。そちらでは英訳していただいてますよね、石原さん。はい、英訳のスクリプトで、はい、やはり日本語で聞いていただいた方が良いと思ったので、はい、はい、ありがとうございます。じゃあ次のスタッフ変わりますのでよろしくお願いいたします。ダラスの皆さん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。私が表紙を打ちました。あまりうまく打てなかったんですけど、ごめんなさいね。私も千脇京子と申します。千脇京子と申します。She's the one. What do you call that? ダラスの会の一員です。今日皆様にお目にかかれて本当に嬉しくて思っておりますが、でもまだドキドキしております。
今後ともよろしくお願いします。So when we start the 紙芝居 and ending the 紙芝居 we hit the wood stick and make a sound. So she's the one she did. Okay, yeah, saw that. Interesting. それではあのダラスの会の刻一点のヒロさん、IT 担当でございます。ヒロさんよろしくお願いします。自己紹介お願いします。Oh yeah.見てます。Texas connection ですね。見えてますかね。あ、はい、あ、nice、見えてます。はい。Nice to meet you, Ms. Peggy, and everyone in Dallas. My name is Hiroyuki Shirakawa. I'm Etsuko's friend. Please call me Hiro-san or Hiro-chan. Okay.Okay. Another Eva, whichever. I'm sorry, this is all my English. You understand my English? Okay. Yeah. You understand Very good. My English? Okay. Better than my Japanese. Thank you. Thank you. I am very happy to meet you. Thank you. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. すいません、先ほどはちょっと映像のトラブルが起きました。今からはちゃんと映像が出ますので、ご期待してください。よろしくお願いいたします。はい。ヒロさん、ありがとうございます。はい、実はヒロさん、今日英語で言うなんて、今初めて知ったんですよね。ちょっと私たち抜け駆けされたような気で、とんぼりしています。それから、このメンバーの他にですね、今日もう一人メンバーがいるんですけど、ぜひ来る予定だったんですけど、朝になって突発事故後、事故が起こりまして今日はちょっと欠席させていただきます。次の機会にはまたぜひこちらの方に参加したいと言ってましたのでよろしくダラスの皆さんよろしくお願いいたします。それから最後になりました私ですが通称えっちゃんと言われています。ブログ毎日書いてるんですけどそれがたまたま、奇跡のようなことで、元子さんのお目に留まり今日に至ったわけです。ものすごく私としては感動しています。交流会どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。I couldn't hear. I couldn't hear. Sorry. So she's the one writing the blog every day. Oh. And Motoko founded on the net. Oh, okay. Oh, great, great. Does she know I write a blog too?おはい、ペギーさんも実はすごい素晴らしいブログを書いているんです。ぜひ、ぜひ見せていただきたいと思います。それでは、yes. 音楽長の紹介が終わりましたので、ペギーさんのブログで皆さんの紹介、元子さんお願いいたします。あはい、ですね、先ほどのブログですが、ペギーさんはそのお父様のブログ、Peggy, the blog is about your father, right? It is. Yeah, mostly, yeah. はい。はい。Peggy さんのブログはほとんどがそのお父様のことで、私も少し読ませていただいたんですが、ぜひ、本当に皆さんに読んでいただきたい。素晴らしいブログです。はい。それでは、Let me introduce the members of Dallas site. はい。ではまずペギーさんです、先ほどもご紹介しました、ペギーさんは芦屋にお住まいで2歳から4歳ぐらい、そして小さかったので学校に行くこともありませんしお仕事もありませんのでお母様がちょっとご病気でアメリカに帰られた後はずっと節子さんがお世話をしてくださっていて、先ほどはステップマザーのような本当にいつも一緒にいる大事な人だったというふうにお話をしてくださいました。それから続いてじゃあもう一人の Let me introduce another Hiro さん Mr. Adachi はどこだろう。あ、後の方がいいですか。 Maybe later? Okay.Adachi-san, is Mr. Adachi is professional in IT, and he gave me a lot of information because he lives in Fukuoka, the prefecture where you are. There are two heroes in Fukuoka.
Also, so we have heroes. Heroes, heroes. Yeah. Yeah. 今日本側からのであえて日本語でペギーさんこんにちは。こんにちは。Nice to meet you, Peggy さん。Meet you too. I'm a hero too. Thank you. He's another hero. Thank you. Arigato gozaimasu. Yes, he gave me a lot of information and contact to his paper in military. That's wonderful. Thank you. はい、それじゃあ、and then also the flags, the Texas flag, he, that's the handmade. He made it. Very good. Yes. That was a nice surprise. はい、頑張って作ってくださいました。Very sweet. Thank you.、はい、ありがとうございます。はい、それじゃあ、その次、朝子先生、ミス、Asako Uesugi, she is an English translator today. じゃあ、Asako sensei. Thank you, Asako. Sorry, it's only the photo. Yeah, I wish I could see your face, but thank you anyway very much. I really appreciate it. I went to high school and college in US, in California. Okay.And I worked for U.S. consulate in Fukuoka for 25 years. Wow. But I got sick. Where did you work for? Consulate. U.S. consulate. Oh, okay. That's wonderful. And now you're back. You're in the U.S. now or in Japan now? No, I'm in Fukuoka. Fukuoka. Okay. Thank you so much for being here, for helping me. I wish I spoke Japanese. はい、日本語喋れたらなって、はい。ということで、I hope you to come back to Fukuoka again. I would love to. Oh, if you have a chance. He says okay. Ah, okay, great. My nephew travels to Japan often, at least once a year. My brother's son loves Japan. He's a traveler, and his favorite place to travel is Japan. I don't even know how many times he's visited Japan, but many, many times. And he spends months. Yeah, he stays there for long times, long periods of time. Maybe you can come back to Fukuoka and find Setsuko-san. That would be wonderful. Or maybe it's easier. Yeah, I'd love that. Maybe people were broadcasting. I really appreciate everything that everyone has done, especially Motoko. She's contacted so many people. Setsuko was a... Ma. Are we just talking between us girls or is everybody listening? We're listening. Well, Setsuko was wonderful. I love her. You know, I really loved her. She was like a mom to me for a long time when I was a very little girl. And she taught me to speak Japanese, which I wish I had practiced. Would have been good today. But yeah, she was a sweetheart. Do you remember some words? Some words, yeah. I heard like kawaii. You had what? Kawaii. How do you remember the word kawaii? No, I don't. No? Means cute. Oh. No, I don't remember that one. She taught me a little Japanese nursery rhyme. My brother and I, she taught us Japanese. So my dad would say that he would come home and we would all be chattering away in Japanese, his two little kids. and Setsuko. So that was great. And I remember it, you know, very fondly. はい、それじゃあちょっと途中で日本語を入れさせて、ずいぶんあの話をしてくださったので簡単にまとめていいでしょうか。はい、ペギーさんは、やはり、
あさこ先生が日本に来てくださいっていうふうにおっしゃって、ペギさんの甥っ子さんは本当に日本が大好きで何度も日本に来られたことがあって、何度 もうとってもご引きにしているということです。それで、ちょっと話に聞き入っていましたので飛ばしたところがあったら言ってください。そうですね。で、まあペギーさんは今幸子さん、節子さんで探してたんですが、幸子さんのような気がしてきましたが、本当にいい人で、まあ、今日もこんな風なことで皆さんに会えたことっていうか、この会を、まあ、持ってもらって、私がなんかコンタクトをしたというふうに言ってくださったんですが、でまあ、幸子さんとというか、その思い出というのは本当に幸子さんというか節子さんはペギさんにとっての本当にお母さんのような存在で、お父様が仕事に帰ってくると、まあ、お兄様とペギさんが日本語で話していたというような思い出も話してくださいました。で、あとちょっとなんかたくさんありすぎてちょっとメモが追いつかなかったんですが、はい、ゆきちゃん、なんか他にありましたっけ？何か自己紹介ですか？私が何かトランスレーションでスキップしたことありましたかね？いや、言えてたら思いますよ。ありがとうございます。はい。それじゃあ、let me introduce ゆきちゃん。I call her ゆきちゃん。Hello, まず英語はいいですか？はい、そうですね。Hello, Miss Peggy, this is Yuki. I was Motoko's former Japanese school student. Yeah. Yes. I'm just here to...just say opinions about the kamishibai. Okay. And translator, I guess. Yes, yep. Assistant translator, yes. That must be a good translator. Wow. Yes. I'm sure Motoko is a good teacher. Yeah. So sweet. Arigato gozaimasu. Yeah, she's a super bilingual. Yeah.And then she also lived in Japan for 2 years, maybe. Oh, no, 4 years, 3 years. 2年だけです for 2 years. はい、じゃあゆきちゃん日本語で。はじめまして、高松ゆきと申します。元子先生は私の日本語学校の元担任の先生で、そこで知り合いました。今ここにいる理由は、紙芝居に関する感想とかを言ってほしいなどのことでいます。はい、先生とは、学校を卒業した後でも関わりを持っていてすごく楽しいです。ありがとうございます。はい、素晴らしい生徒で、ゆきちゃんはナンバーワン、学校で一番の挨拶のできる生徒でして。はい。Oh, yeah, yeah, she is. Yes. はい、それでは、今、ゆきちゃん、高松さんは、こちらにいて、で、そのイングリッシュトランスレーションを私がトランスレーションした後に、高松花さんが、もう一度ネイティブチェックをしてくれました。はい、それでは、大部しおりさん、ペギーさん、His younger sister helped me to native check when I translated the English and I need a native still. Okay. I got a lot of help from other people. I think if you could go with me, we could go back to Japan. Of course, that's good. Yeah, that'd be wonderful. Yeah. はい、それじゃあしおりちゃん、next is しおりちゃん、お願いします。Hello everyone, I'm Shiori Obu. I was a student of Motoko's private lessons. I used to live in Texas for 3 years. Now I'm living in Fukuoka, western part of Japan. Okay. And I'm here to say opinions about a picture story show. Okay. Thank you. Oh, arigato gozaimasu. Thank you very much, too. Where in Texas did you live? Oh, I used to live in Plano, near Dallas. Oh, Plano. Plano? That's where we are. We're in Plano.
I think everyone in the whole world has been to Plano or knows where Plano is. When my dad took a trip to France, you know, 50 years after the war, he met somebody in France from Plano. Oh, hi. Sure. Mm. Run into people everywhere from Plano. It's so strange. はい、先ほど小栗しおりさん、しおりちゃん日本語でお願いします。はい、小栗しおりです。元子先生の個人レッスンのなんか授業をアメリカにいた時に受けていました。今は福岡に住んでいて、今日は紙芝居を感想を言うためにいます。No, I would like you, for younger people to know the history and know the people and also, think about the future. We want to share the history and we want to share the stories and the life. So important. They need to know that the history, and I think they have a lot to be proud of. In this particular story, you know, how everyone helped each other through, you know, a tragedy, a natural disaster like very few people ever see. So that's something that just shows a lot of good care about your neighbors and responsibility. So you always want to respect that. I know Japan is always had a tradition of respect, you know, for their history and their elders. And you want to keep that. I have a question. Hi, so Gary, Motoko, let me translate. Who did the artwork? Hi. ありがとうございます。Thank you for that good question. それじゃあちょっと先ほどまでの日本語に直させていただきます。Please let me translate into Japanese and then ask Gail's question. Is that okay? Yeah. はい。たくさん話してくれて、しおりさんはプレーノに住んでいて、実はペギーさんたちもプレーノでして、お父様の話で50年ほど前に、戦後50年でしたから、フランスに行った時にもプレーノからの人に会ったという、冗談ですね。どこへ行ってもプレーノの人に会うという冗談を、さっき言っていました、言ってくださっていました。それで、このしおりさんと、ゆきさんが、私がお呼びしたんですが、私はやはり若い人たちに歴史を知ってもらうということ、未来を考えてもらうということ、生き方、生き様ですね、この紙芝居の中にある生き方、そういったものを見ていただきたいと思って、このお二人をお招きしました。で、そんなふうなことを言いますと、ペギーさんが、そうだね、やはり歴史を知るということは、とても大事なことですというふうにやっぱり言ってくださって、で、日本にはやはり素晴らしいトラディション、伝統があって、年上の人を敬うであるとか、ここですね、ケア、人のことを思いやるということがあるというふうに、この紙芝居でも感じられたんだと思いますが、そういったことを知るのはとても大事だというふうにお話ししてくださいました。で、はい、ご主人のギャリーさんの質問ですが、この紙芝居の絵は一体どなたが描かれたんでしょうということです。では、えっちゃん、先輩。それじゃあ、ちょっと順番が来るんですけど、そうですね、紙芝居の作者、ご紹介します。うちの私のもういろいろ何でもかんでもお願いしている、森田正人さんです。ご紹介させていただきます。Mr. 正人、森田 is the one who painted 紙芝居。去年もいろいろコロナで大変やったんですけど、ぜひ紙芝居を作るから絵を描いてくれということで、お願いに行ったんですけど、いろいろ注文が私多くて、いろいろ苦労されたようですので、その苦労の話をお話ししていただきます。森田さん、お願いします。皆さん、こんにちは。こんにちは。森田正人と言います。今回は海を渡った紙芝居ということで、日米の
友好の絆ということになれば、私も非常に嬉しく思います。先ほど紙芝居を書く場合の一番苦労したことは何ですかということでしたが、私は音楽で育っておりませんので、当時の状況をうまく表現できるだろうかということが一番心配でした。しかしながらスタッフの皆さんが一生懸命資料を集めて、またSo I didn't grow up in Onga. とかですね。So it was hard. 消防団の制服とかを直接持ってきていただいて、Because I didn't know the all the information. いうことで、書いてきました。But people, しこのように皆さんに喜んでいただいて、gave me the all the information. 私子供の頃から絵を描いておりますが、生涯の仕事として。他のことは何も仕切りませんが、絵だけを描いていましたが、今回ほど絵描きの身寄りに尽きることはありません。非常に嬉しく思っております。どうかこれからも、日本とアメリカ、友好の絆が大きくなっていくことを切に願っております。今回は本当にありがとうございました。Very nice job. ありがとう。ありがとうございます。はい。And I hope keep in touch. Can I get a copy of the artwork? That'll be good. 私、コピーが欲しいということですが、私がいただいているファイルを差し上げてもいいでしょうか。森田さん大丈夫ですか？コピーがペギーさん欲しいって言われてるんですけど、コピーがペギーさん欲しいって言われてるんですか？PDF をお渡しさせていただいてもいいですか？ Yeah, fine. Yes, Peggy, I have a PDF that I will send you. Good, thank you. Yes. Yeah, thank you.元子さん送ってください。よろしくお願いします、はいはい、それで今森田さんの話の中にもありましたけど、ダラスと音が、遠く離れてるんですけど、実際どのくらい離れているのかをちょっとここで、検証させていただきます。音がとですね、ダラス、私の背中、これが音が町です。見えますか？ This is the 音がタウン。ここが音楽町ですね。背中、はい、私の背中は、私は音楽町を背負ってます。はいはい、ここが音楽町です。それから今から Google マップでお知らせいたします。おー、ずーっと行って、そう、ヒロさん、We will show you 今カーソルがあるところが公民館です。私たちがいるところが、はい、ダラス、いいでしょうか？はい、だからぐーっと引いて、ぐーっと引いてですね。Google Earth、はい、これが九州。Google Earth、九州。それからぐーっと行って、Water everywhere。日本から。日本からぐーっと行ってアメリカに着きました。This is US。ずっと着いて、でテキサス、それからダラスの町に着きました。And this is Dallas。元子さん、はい、それからペギーさんのお宅があると思います。And、これぐらい離れています。今映像もそれから声も途切れることなくそちらの方に届いていると思うんですけど、距離的に11,402km、私たちは離れたところで今日話しています。次にですね、ペギーさん、音楽川、今の音楽川ご紹介させていただきます。Let me show the Onga River now. Yeah, yeah, oh yeah. Aren't there rivers on three sides?Is there three rivers? Or... Yes. そうです。Yes. 音楽川。音楽川3本ありませんでしたか？音楽川。
あの音楽は1本なんですけど、後でまた3本、2本目、3本目が出てきますので、その時ご紹介しますね。ずっと音楽は。Okay, we'll show you another viewer. Okay. あの、これはドローンですか？はい、ドローンで。これが途切り川って言います。途切り川？途切り川。ちょっとくねってますよね。曲がりくねってますね。はい。そしてこれが西川ですね。And this is the 西 river,、はい、the one collapse. 今私たちがいるすぐ横を流れている川です。西川と言います。音楽町は音楽川、西 river, 西川、right、next to 小切り川、この3つの川に囲まれている水の町です。でずっとヒロさん、音楽川までよろしいでしょうか。あ、音楽川駅、ごめんなさい。大きいですね、川。一級河川です。はい、一級河川です。音楽川、音楽リバー is a very wide river。もう。And this is drone camera。ドローンです。Okay, oh, yes. Okay, this is probably a stupid question. I see the mountains. Is there snow melt that runs into that river, those rivers? Snow melt. Does the snow melt come to the, into those rivers? で、この辺りが、ここが音楽ステーション。雪はないですよね、山に。あの、先ほどの紙芝居に乗ってた、no. あの、一番被害の大きい、だいたい町内でも、その村の中でも一番大きな被害が出ていた音楽川駅周辺です。ここですね。There is no snow mountain? No. No. Maybe we have snow a little in the winter. だいたい3本の川、音楽町の状況、お分かりになったと思います。それから町の宣伝もう一つだけさせていただきたいんですけど、はい、音楽町の最大のイベント、これ夏祭りっていうのがあるんですよ。 This is the biggest event in ぐるぐる巻いてるのは人間なんですよね。音楽タウン人なんですよ。千人踊りっていうのがあります。この音楽町の夏祭りっていうのは北九州はじめいろんな町や市から、so.近くのですね、so、町や市からたくさんの方が訪れます。だいたい1万3000人ぐらい、この一晩で音楽町に集まってこられます。ただ、まあ、去年も今年も新型コロナの影響で中止となってしまいましたが、来年こそはコロナが収束して、また夏祭りができたらいいなと私たち思っています。のイベント、last year and this year.はい、それからあの遅くなりましたけど、音楽町 の, あの昭和28年の災害の状況、簡単にスライドショーでお知らせいたします。ちょっとお待ちください。はい、お願いします。 This is the slideshow of、はい、これが音楽川駅の状況です。もうホームも線路も分からないぐらい水が来ていました。でここから溢れ出た水が、近くの方々はナイアガラの滝っていうように今も表現されています。それぐらい水が流れ出ていたそうです。We still say that that was like a Niagara fallThe photo is from 60 years ago. はい、これが音楽川駅界隈の写真です。水害の状況です。The around the 音楽 station. はい、all right. はい、all right. はい、これが音楽川駅近く、永田さんのお家の近くにこういった建物があったんじゃないかなって思うんですけど、はい。これも音楽川駅周辺です。
はい、お願いします。こういったふうに、これは恩賀川駅の駅長さんの感謝です。これぐらい水が当時来ていました。はい、次お願いします。もう一面水ですね。線路を伝って避難されている方々がいらっしゃいました。はい、次お願いします。I wonder how they got it now. はい、これはあまりの被害の大きさに、門鉄の幹部の方が視察に来られた時の状況です。船に乗っての視察でした。はい、次お願いします。もう一面水です。こういった状況です。So Japan Railroad people came to check the railroad by boat. 民家のお家もこういうふうな形でもうほぼ水没して崩れている状況でした。All the houses are collapsed like this. First floor is collapsed. これがですね、鉄塔がデンジャラスって書いてあるんですよ。だからアメリカ軍の関係の施設だったのかなって私たち思ってるんですけど、この横にある看板にですね、英語で書いてあるんですよ。There's a sign in English, so I think this is the maybe Asia base.Maybe. だから、まあ、アメリカ軍の軍関係の建物、アンテナだったのかなって今思っています。So we think this is a military はい、次お願いします。I didn't think the base was flooded. ピギーさん、これがゴムボートなんですよね。アメリカの方々の、アメリカの方が、So this is the boat that maybe your father owned? 恩賀町の Yes, he, 住民を Rubber boats like this. Rubber rafts, just like this, is what they used. はい、次お願いします。それからこれですね。やっぱりアメリカの方々が、基地の方々が、恩賀川の状況を心配そうに見ている写真。もしかしたらこの中にお父様やお父様のお仲間、Maybe おられるんじゃないかなと思っています。Your father's team might be here.、はいIt's on this photo. はい。ペギーさんのお父様、恩賀村の住民の方々を率先して助けに行かれたということですが、その時の話、お父様からどのようにお聞きになっているか、お話ししていただきたいんですが、いかがでしょう。So your father made decision to help all the victims without the orders.Yes, Have、right. you heard anything about from your father? From. Have you heard anything about the about... this flood? Oh, sure, yeah. Any story you have? yeah. I've heard about the story my whole life. Dad was very young, captain at the time. And when the flood started,he had some men, other soldiers, of course, working with him that he got asked for volunteers. Do you want me to stop for you to translate? Motoko-san, お願いします。Can't hear you. No. You're muted. Motoko, you are muted. はい、お父様。まあ、お父さんは若くて大尉というキャプテンということで、まあ、この水害があった時に他の人に誰かボランティアいないかというふうなことで、声をかけたんです。命令を待ってたんじゃなくて、はい、Right. So, okay. So he got several volunteers, other soldiers to go out and help. Everything was going very fast, you know. So there was thisnearby town, as you know, very close. And they all went out to the nearby town. They took a lot of equipment that did not belong to my father. It belonged to the military, including all those rubber rafts, the trucks, all the equipment they used, ropes. You know, they tied ropes around their waist and tied the rope to each other so they could go out and bring people back, carry people or bring them, pull them along the rope up to dry land.Or go in the rubber boats, rubber rafts, put people in the rubber rafts and pull them out
Do you want to translate? Yeah, yes. お父様はすぐそばにあったまあものですね。まあもちろん自分のものじゃなくて、これは軍のものなんですけれども、ロープやそのゴムボート、それからおロープ、ゴムボート、それからまた、そういったものを持って、それぞれ何かのお仲間がいらっしゃったので、みんなで腰にロープを巻いて、つながって水の中に入って、助けた。そしてまたそのボートに乗って救助をしたということで、まあ、自らがこうすごい濁流だったので腰にあのそれぞれボートをロープを巻いて入って救助したということです。 Right, so they were rescued and my father's commanding officer heard that they were out there with military equipment and volunteers working in the floodAnd his commander was angry. And he drove out to the area and he told my father, you are not authorized to do any of this. You're not authorized to use this equipment. You take all this equipment and get it back on the base. And my father said, yes, sir. As soon as we get these people to safety, we'll bring this all back. So he was in a lot of trouble until the next day when the mayor of the town, maybe the mayor of Ashia, contacted the commander of the base, my dad's boss's boss, the commander, and he wanted to thank all the volunteers who came out to help rescue. Okay. So in that case, my dad got out of trouble. はい、あの、実はそのさ、お父様はですね、あの、上官の命令を待たないで軍の備品を勝手に使った人命救助に急いだということでしたが、その上官の方は、まあ、ちょっとそれは嫌だったというか気にならなかったので、その備品を直ちに返せというふうにお父様に命令をされました、そしたら、まあ、軍ですから命令は絶対服従ですが、まあ、Yes, sir. はい、わかりました。この救助、皆さんが安全に避難できたらすぐに返しますというふうに答えたそうです。これは実は命令に従ってないので、まあ、ちょっとトラブルなんですが、ですが、まあ、その翌日に町の町長さんかどなたかが、偉い人が来られたのか、そのお構いなしになりました。So Peggy, your commander's officer's commander's officer praise your dad and your team, right? Did you say that? It was the Japanese mayor. はい。あの、はい。Not commander's officer. Mm-hmm. Okay. はい、じゃあ、あの、そう、メイヤーの方が来られて、お父様は、まあ、その感謝されたんだと思うんですね。お構いなしということになったそうです。ありがとうございます。ありがとうございます。そのお父さんって言いますか、アメリカの方々からあの当時たくさんの支援をいただいたって今もしっかりと覚えているっていう方を今日、こちらの方に来ていただいています。ご紹介させていただきます。林美智子さんと、岩下千佳子さんです。あの当時のお話、yeah, so. There are two ladies. いただけますか。Victims from a flood. Uh-huh. Michiko-san. Both ladies? This lady? Iwashita Chikako desu. Chikako Iwashita? 前に住んでいて、あの、ボートで。I used to live just in front of the river. あの、抱っこされて、ボートに乗ったんですけど、one of the military person ボートが大きく感じると今感じるところ picked me up to the boat ボートだったと思います。 I think there are 5-6 people on the boat。 いろんなあのものいただいたんですけど、私は食べ物より洋服いただいたのが一番嬉しかったです。 With her family? So どういったお洋服いただいたんですか。水玉模様で
しっかり覚えてるんですけど、前にレースかフリルがついたワンピースだったです。はい。And I got a dress、はい、with the polka dots and some races. And I was so happy of that. もらったんですよね。はい。Did her whole family go on the rubber raft in the boat?ご家族の皆様がそのボートで救助されたんでしょうか、それとも父親はですね、家の2階で水が引くまでいたと思います。私たち子供とか母親とかはおばさんの家に行きました。 My father was in a house on the second floor.なんかいろんな、ね、so、he didn't escape. 動物やっぱし流れてきたし、船でなんか食べ物をいただい持ってきてもらったとか言ってました。はい。 How old was she? はい、何歳でしたかその時。10歳でした。 She was 10 years old. 今の岩下さんのお姉さま、林さんにお話を伺いたいと思います。こんにちは。And her older sister? 私、当時中学1年生になったばかりの、先ほどお話ししました岩下千佳子の姉の道子と申します。I'm Michiko. はい。The older sister of... 当時、水が。And she was seventh grader at that time.早く夕食を済ませておこうということで、家族みんなで夕食しておりまして、その時に急激に水が来まして、当時私たちは、So, we all the family was having a dinner before the flood. 方と言っておりましたけども、その方たちが確か黄色の大きなボートだったと思うんですけど、私たちをボートに乗せてくださって、自分たちは水の中に浸かって、ボートを引っ張って駅まで連れて行ってくださいました。それでその多分貨物列車だったと思うんですけど、そこにみんなで裸足のままです、着のみ着のままで汽車に乗りまして、オリオの駅に避難しました。そして母のすぐ上の姉のおばすが仲間に住んでいましたので、そこに1週間10日ぐらいはいたと思います。で、子供でしたので、まあ結構いろんな変化があって、辛い、大人は辛かったんだと思うんですけど、結構近くに映画を見に行ったり楽しく過ごしたような気持ちもありました。そしてもう家に帰ったときは、大人たちがきれいに家を片付けてくれて、さっぱりはなっておりましたけど、家の壁も全部落ちていましたし、何より悲しかったのが、お正月に来てもらってた着物が、もうべっちゃべちゃになって、お互いに柄が移り合って、もう本当に着られなくなって、それがちょっと悲しかったことを思い出します。I was so sad that all the kimono was wet and could not wear it, especially the kimono for New Year's. Lost in the flood? Yes. Got wet in the flood. Could not wear it. Oh. That was the saddest thing she remembered. Yeah.It must have been so scared. 怖かったですよね。もちろん。Was the house okay? ボートを引っ張って駅まで行ってくださったことをはっきり覚えています。どんなお顔されている方かだった、そういうここまではちょっと覚えてないんですけど、大きな。She remember clearly that.Military person took me to the station by rubber boat. Mm-hmm. Rubber boat, yeah, that's wonderful. Was
Was their house okay to live in after, or did they have to rebuild their house? あの家は大丈夫でしたか。先ほどあの被害が大変だったというふうに。家はおかげさままで大丈夫で、今もそのまま残っております。そこに今は妹の岩下千佳子が住んでおります。The house is still okay, and this, the younger sister, she's still living the house. The same house. That's wonderful. 残っているのはうちだけぐらいとあと2軒ぐらい。そんなものですね。あとはもうみんな maybe our house and maybe two others and all the other are rebuild. Okay. I'd love to see that house. お家を拝見したいです。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you very much. あ、ちょっと聞こえません。スイッチが入ってませんでした。申し訳ありません。今日休養で欠席されているスタッフの松尾幸子さんもですね、68年前アメリカの方から大変、ご支援をいただいて、今もしっかりとそのことを覚えていると言われています。松尾さんが一番心に残っているのは赤い長靴、これをアメリカの方からいただいて、その赤っていうのは今もしっかり覚えてるって言われていました。それから食べたことがないチョコレート、キャンディー、これもいただいたこと、もうありがたいかったっていうことで、赤い長靴ちょっと大きかったんですけど、当時松尾さんはゴムソールしか履いたことがなくて、And she remembers that she got the red rainy boots. 長靴いただいて本当に嬉しかったと言われています。And she was so happy. 他に傘もあったんですけど、傘もいただきたかったんですけど、傘もいただきたかったんですけど、傘まではとても言えなかった。ちょっと遠慮したというふうに笑いながら言われています。And she wanted to have an umbrella.それから当時ですね、缶詰をいただいたそうで、アメリカの方から。缶詰とかいうのはあの当時、私たち松尾さんたちは食べたことがなかったということで、お魚の缶詰、これをいただいて、68年経った今も缶詰を開けるたびに、あの時のお魚の味を思い出していますということでした。今日は本当に来れなくて残念で、68年前のお礼をしっかりと今日皆さんに言いたかったと残念がっていました。本当にありがとうございましたというのが松尾さんの気持ちです。 She really wanted to say thank you to you, but she could not make it today. Tell her I said hello. I'm glad she's okay. はい、まあ、松尾さんが無事でよかったです。で、今までちょっと音楽の方ばっかりではお話しさせていただいたんですけど、これから先はダラスの方の皆さんにマイクをお渡ししたいと思います。もとこさん、よろしくお願いいたします。はい、それでは、こちらの方で、まずあの、まあ、私のこう願いで未来につながるということで、若い人にも参加していただきました。ペギーさんからは、まあ、先ほど、まあ、いろんなあのお話もいただきましたので、若者はこの、そうですね、あの災害、この紙芝居、それからお話を、実際にあの米軍に救助されたあの皆様のお話を伺って、まあ、どういうふうに思ったとか、とか、まあ、ペギーさんのお話を伺って、どんなことを感じたかですね、まあ、災害、本当に毎年毎年あの大きな水害が日本でも起こっていますが、どんなことを感じたかということを、ちょっと日本語と英語、楽な方から先にあのお話ししてもらえたら嬉しいなと思います。それでは、私の秘蔵っ子、はい、高松ゆきさん、お願いします。Well, so what really hit me when I was reading it was when the four teachers at school lifted the grand piano. That really hit me becauseUsually don't, you really don't do those things, I think. I mean, I've never been in a natural disaster, so I don't really know. That's probably why it hit me so much.
But I thought that was really incredible. Like, four men carrying a grand piano during that natural disaster, that's so crazy to me. So, I don't know. But overall, the Kamishibai was really wonderful and it was really like heartwarming. Yeah. 私がすごい素晴らしいなと心が動いたなと思ったシーンは、グランドピアノを担ぐ4人の教師の人たちが、そんな自然災害の時にグランドピアノを持ち上げるっていう瞬間がすごいなと思って心が動きましたね。でも全体的に紙芝居はすごい素敵なお話だなと思いました。こんな風に聞けると思ってなかったです。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。じゃあ、お一人のひそっこ。はい、しおりちゃん。大部しおりさん、お願いします。So cool. Picture story show moved my heart deeply because the picture was very neat and I was very surprised at the story. My heart very warm of the, I heard no one died. So my heart warm. じゃあ日本語で。はい。心のこもった紙芝居はとても私の心を私をの心に深く残りました。になんか誰も死ななかった、誰も亡くならなかったっていうのはなんか少しほっとしました。はい、ありがとうございました。それでは、こちらの方で、足立さん、まずこの足立さんいらっしゃいますか。じゃあ足立さんははい、どうでしょうか。紙芝居を本当に探してきてくださった方なんですね。初めからいろんな情報や、はい、調査など。じゃあ感想、はい、お願いします。モトコ、はい、Yes. I have a question. はい、質問ですって、はい。How often do they produce these shows, picture shows? はい、どういった頻度でこの紙芝居をなさっていますか。はい、どのくらいの頻度と申しますと、今コロナ禍でなかなか公演に行くことができません。それでもこの紙芝居を、It's because the COVID-19 we cannot do the show ready. 作りまして、それでも10回ほど上演させていただいてます。But we have done that 10 times. 残念ですね。もっとたくさんのところに行って上演したいと思っておりますが、このコロナが、何様コロナがある状況ではなかなか出向いていくことができないので、本当に残念に思っております。We are waiting for the corona ended. Everybody is. Yeah. When do you show them on TV? この紙芝居はテレビでやっていますか？ YouTube. そんな、そういうメディアさんに取り上げられたっていうのは、本当に短い短編ですけど、ニュースの中で取り上げられたっていう経緯はございます。聞こえますか？ Yeah, only couple of times there was a short message on the news. Okay. Thank you. Do you think they should have a YouTube?
or something. Yeah. あの、YouTube で、あの、流されたらどうかって。すみません。通訳が言うことではありませんけど、私もそう思います。はい、この紙芝居を、はい、YouTube で流していただけるといいなという。ありがとうございます。そこまで言っていただければ、私たち励みになります。ぜひ前向きに検討させていただきます。ありがとうございます。英語版取られるんでしたら私やります。浅子先生、その際はぜひお願いしますね。はい。もう何でもお手伝いします。Hi, Peggy, so would you like to have an English version? Yes. Hi. On YouTube. Yeah, on YouTube. Don't throw away your Texas flags. I want one. はい、テキサスの旗欲しいって、はい、欲しいです、テキサスの旗。Oh, he says we'll come pick it up, but I want one before that. ご主人も欲しいって言われました。足立さん、よかったですね。はい、もう足立さんが本当、手作りで。ゲイリーさん、取りに行きますって。はい。だけど、ペギーさん、その前に私、早く1本欲しいわって。はい、じゃあ、足立さんからお願いします。会場でたくさんの方の世代のお声、たくさんの方の声が聞けてとっても感動しました。実際に顔を見て聞いたり、いろんな年代の方、そして若い人の中でお話を聞くことは、やはりとっても感動するものでした。そして、15年前、20年前ではこんなことを考えられなかったなということで、なんとか顔を見れるコミュニケーション、テレビ電話はあったんですが、こうみんながまさにこう同じ顔を見ながら会っているようなことが実現するテクノロジーが身近になったのは素晴らしいなと思いました。今日のこうスタッフの皆さんのおかげだと思います。I was so touched from I could get all the opinion from the older ages, from young to old. And I'm so glad that that there's a IT now and we can share the, all the information. It's wonderful. And it can be kept, recorded and kept. That's important.ありがとうございます。時間ももう差し迫ってきてますので、元子さん、あの締めのご挨拶、そちらの方からお願いしてもいいですか？はい、それじゃあどうしましょう。最後、一つお願いは言ってもいいのかな？はい、何を？あ、節子さんの話。あ、はいはい。すいません、ちょっとまだ長引いてます。わかりました。すみません。今私シェアスクリーンしてますか？してます。はい。すみません。最後に、私あのお父様のお話を伺った YouTube もありますので、実は流したかったんですね。あの今日も、それじゃあちょっと本当に簡単に、ペギーさんの思い出というのはあの心配ない。とか分かりますかっていう本当に節子さんの言葉をよく覚えておいてで、あのたくさんの思い出もあります。それからお魚の目が怖くて泣いたっていうような思い出もあるし、誰かがあなたの巻き毛かわいいねということも、こうやって私たちもペギーさんとお話をしていく中で、あのいろんなことを思い出したと言われています。まあ、その中でもあのお世話になった幸子さんを探しているので、もしあのこのように会って68年間今日あの米軍に救助された、お名前ちょっと忘れたんですが、あの来てくださってアメリカの人たちにありがとうございましたというふうに、あの幸子さんとですが、はい、それこそ幸子さんです。はい、ああ幸子さん、はい、いや同じですね、同じ、はい、ペギーさんも幸子さんにお礼を言いたいということで、あのもしお心当たりがありましたら、あの私の方に、連絡をいただければいいなと思います。そして、まあ、最後になりましたが、あの私が、これを思い立ったのは、
この幸子さんというのももしかしたらあの皆様のおじい様、あのおばあ様、お母様、ひょばあちゃんかもしれないというふうにあの思いました。で、今日ペギーさんのお父様はやはりファーストリスポンダーのまあ代表であられますし、あの自分の命をかけて、まあ、消防団の方もこの水害では地元の方もお互いに助け合って、一人も犠牲者がなかったという、まあ、そういう皆さんが命をかけてお互いを守ったということに、まあ、今日あの改めてお父様の話もそうでしたし、あの感じましたし、あの助けていただいたご恩を、まあ、このように68年経ってもお話しくださっているという、あの私も女の子ですから買い長靴とか水玉のワンピースがお菓子よりも嬉しかったとか、あのハイカラが好きなので私はチョコレートも大好きでしたので、あの女の子として同じような思いで、あの当時の、まあ、想像は及びませんけれども、この紙芝居を通して災害、水害をまあ経験できた、そのために本当に皆さんが仲良くしてあの声をかけ合っていくということは非常に大事なことだなと思いました。でもう一つ、あのペギーさんはやはりアメリカ人 の、 あのファーストリスポンダーのお父様の象徴してますし、節子さんは日本で、ペギーさんのような方をお世話した日本の、日々お料理をしたりお家を守ったりする女性の、まあ、象徴なんじゃないかなということを改めて感じました。68年ぶりのあのありがとうが今日ここであのペギーさんもお伝えしたいと思っていらっしゃると思いますし、あの幸子さんたちも今日はあのお伝えしてくださって、本当にあの昔かかった日本とアメリカの橋がもう一度今日ここでかかったような気がします。で、この大水害のことを足立さんは、昭和の友達作戦というふうに名付けられました。本当に友達としての救援に改めて、ここで感謝したいと思いますし、この恩賀町の方が本当に一人の犠牲もなく、水害をいつも乗り越えてこられたということは、あの本当に世界中の人たちに、このようにすれば命が助かるということを、この紙芝居を通してあのつないでいただけたらいいなと思いました。はい、あの本当すいません、長くなりましたが、あペギーさん、Would you like to say something to the audience and all the group, the people? What is it? Sounds terrible. Can you hear me all right? Yes. Okay. I just want to really thank everybody. I appreciate this so much. And it's so great to hear from the people who experienced the flood personally that were living in the town and they, what they went through. Amazing they're still in that house, which I really would love to see. And I just thank you all for participating in this. And Asako, thank you for translating. And very welcome. And I hope you to come to Fukuoka. I would love to. It's on the list now. Yeah. So all you kids that are in Texas, come see us in Texas, in Plano. Motoko has the address. call me when you're in town. So it's just been really a pleasure, a very, very rare pleasure. And I thank you so much. Thank you. Thank you. はい、あの、もうみな、はい、まあ、今日本当にありがとうございました。ということで、また今日は経験された方、そしてここに参加してくださった皆様に本当にあのお話が伺えて、この場作ってくださってありがとうございましたということで、そしてこの本当に経験した方のお話が聞けたということが大変嬉しかったというふうにおっしゃっています。で、皆さんもテキサスにいらしてください。待ってます。はい、待ってますよ。ありがとうございます。ペギーさん、今日本当にあのここに来ていただいてありがとうございます。私たち心から感謝いたします。私たちもあの Thank you very much テキサスに参りますけど、ペギーさん、石原さん、どうぞ恩賀町にもおいでください。で、いろんなことをお話しできたらいいなと思っています。今日は本当にありがとうございました。 Please come back to Onga town. Anyone to ありがとうございました。Again. Thank you
so much. Thank you so much. This was great. This was very nicely done. Thank you, everyone. Arigato gozaimasu. Yeah. Arigato gozaimasu. Thank you, everybody. はい、じゃあ私もあのテキサスのイエローローズで、はい。You thought of everything. Yeah. The flags are great. 旗が欲しいそうです。Yeah. Thank you, everyone. ありがとうございました。これは足立さん作の、足立さんが作られました。足立さんが持ってきてくださいました。足立さんの。Yeah, he made handmade. そうなんです。Handmade Texas flag.Those are just beautiful. You know, I have somewhere, I was trying to find it today. My father was given a Japanese flag when we were about to leave Japan. And it has Japanese writing on it and English writing on it. I was going to have you read it to me. It's probably the same in English, but it's a full-size rising sun flag, beautiful flag. We still have it. It's put, I'm sure it's in a box that I couldn't find today, but.That's a nice one. Wow. Hi, Peggy san no. Your father received that. Your father gave it to you. Yes. Yes. I mean, he, sure, he kept it. It was a great honor that he was given by the Japanese and he loved it and he kept it forever. So now I have it.はい、あの旗といえばお父様が日本から出るときに、まあ、皆さんがあのサインしてくれた日の丸をまあ、ずっと大切になさっていたペギーさんが持っているということです。はい、いいですね。それじゃあ、ありがとうございます。はい、うん、それじゃあ、もとこさん、あの、もう番外編で。はい、じゃあ、ここからは、今日打ち合わせした通りのことを番外編で。はい、はい、じゃあ、もうこれは終わりましたか？もう YouTube 切りました。ありがとうございます。あ、それじゃ あのここにいらっしゃる方だけにこれはシェアしていいのかな、それとももう先に歌を歌いましょうか。どうですか、あの本当にペギーさんの話が、はい、うん、もとこさんにもお任せします、そちらの方に。いやいや、はい、あの、え、どうしましょう、じゃあ先に歌を歌いますか、うん、あのペギーさんのそのこの歌のペギーさん歌う意味、こう趣旨っていうか、うん、はい、元子さんから説明してもらう。はい、あのペギーさんね、the other day I explained about Amehuri, the song, the first verse. Yes, はい、すごい、あのお母さんが雨が降ったらお母さんが迎えに来るよっていう歌を、まあ節子さんがペギーさんによく歌ってくださっていたらしくて、まあ、ペギーさんはあのこの歌が実は思い出の歌なんです。で、こじ今日本でも大変あの雨の災害とかも多いので放送することはできませんが、ここで皆さんで雨というのは、さっきあの紙芝居にもありましたが、被害あの災危ないこともありますけれども、恵みの雨でもあります。でこの洪水を通して、まあ、本賀町では幸いあのどなたも犠牲者がなくて、まあ、いろんなこう恵みもありました。で今日はまた友情というかありがとうを持ってあの来てくれたということで、ペギーさんの大好きな歌あの雨降りを、いや私もちょっと泣きそうで歌えないので、皆さん歌ってください、雨雨降れ降れというやつですね。で、はい、あの音楽がいりますか、じゃないですよね、もとこさん音楽があったらそっちの方が歌いやすい。あ、そうですね、それじゃあちょっと準備できます、はい、あの YouTube をそのままちょっと流させていただいていいですか、はい、お願いします。ここにあれ、あ、ちょっとあの終わったからすいません。はい、緊張しました、ちょっとごめんなさい。Did you say ごめんなさい？あ、Yes, I said ごめんなさい。I remember that one. What does that mean?I'm sorry. Means I'm sorry. Okay. Yes. I was so nervous, and then, so I want to show this video to everybody. How your father think and how your father reacted. Got it. Oh, すいません。ちょっと。I can't find the video.
あ、ごめんなさい、ちょっと。Does Domo mean I'm sorry too? Domo? Does that also mean sorry? Domo is, covers a lot of very sometimes. And Domo, sorry. Domo means thank you. Okay. Dozo, Domo. Dozo. Yes, Dozo, please. それじゃあちょっと皆さん、ペギーさんに日本語のレッスンを。先生、無茶ぶり。はい、出ました。で、これは、これ音楽あるかな、ちょっとすみません。実は、ペギーさんの、節子さん、幸子さん探しのために作ったこう短いビデオがあって、この後ろには、雨降りの歌がかかってたんですが、まあ、ちょっとテレビでは、まずいんじゃないかということで、皆さんもこの、これを見ながら一緒に歌を歌ってください。これを見ながら、はい、これを見ながら、そうすると、ペギーさんのお父様とか、はい、それじゃあ皆さん、Let's sing 雨降り。歌ってあげてください。はい。はい、ずれてる。もう一回一番行きましょうか。じゃの目でお迎え嬉しいな。ピチピチチャプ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 チャ。ちょっと2番は知らないんですね、はい、これがすごい堤防が決壊したところです。チチャピチャプランラ、そうなんです。本当に私も聞こえますか。チピチチャプチャプランラ、お母さんのあんところゆっこかんぽかねがなる、ピッチピッチジャップジャップランランラン。わあ、それ2番知らないな。若いお二人も知らないんじゃない、この曲。雨降りも知らない。ゆきえさんとなんだっけ、豪華の方、しおりちゃん知らない。雨降り、しおりちゃん、ゆきです。知らないです。ええ。じゃあもう一回一番一緒に歌いましょう。私たちだけで。はい。雨雨うれうれ母さんが、じゃあの目でお迎えうれしいな。ピチピチチャプチャプチャ。あれ、この歌を知ってるのは私たちだけですか。私52歳ですけど歌います。私59歳でも知ってます。いや、もう10代20代は無理でしょ、今の現在。ごめんなさい、もとこさん。はい、もとこさん、ありがとうございました。今日は、いや、もうありがとうございました、はい、またこういう機会が、こういう機会ができればいいですね。ぜひ2段、はい、3段、2回目、3回目、ぜひまたお会いしたいと思います。ぜひ。今日は本当にダラスの皆さん、夜遅くまでありがとうございました。いやいや、もうありがとうございました、はい、また Thank you very much for Leila night. それから本当にありがとうございました。白川さん、ありがとうございます。 You want to have a second and third time. What was that? Asako? Thank you very much for joining.Thank you. Thank you so much. Thank you. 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 Thank you.A brush up on my Japanese language. Yes. A lot of help. Okay,
listen for listen. And I brush up my English. I brush up my English. You do. Yeah, go ahead. はい、ありがとうございました。本当にいい話をありがとうございました。Thank you very much. Thank you so much. Thank you. はい、本当ありがとうございました。もとこ先生の生徒さんはおいくつなんですか ?23 です。23? はい、23ですね、ゆきちゃん。で、しおり、しおりちゃんが。15歳です。いや、しおりちゃん、ベギーさんと話したら。はい、ベギー。はい、バイバイ。さよなら。さよなら。いや、さよなら。さよなら。おやすみなさい。はい、おやすみなさい。ありがとうございます。じゃあ、Bye-bye. talk to you later, Peggy. Thank you. Oh, so sweet. All of you, so sweet. Yeah, thank you. You too, because nice. You are sweet. はい。じゃあ、また。See you later. ありがとうございました。ありがとうございました。それじゃあ、皆さん。Bye. I want to find the Sachiko-san's family. Oh!Yeah, wow, that would be great. But, you know, I just, she was a wonderful person. Really. Peggy-san, I am recording, so you can say, ask for information about Setsuko now. Well, I think you've already asked it all. Okay, is it okay? I asked the information about Setsuko-san, yes. Yeah, good. That's great. You've just been amazing.Really, never imagined all this would happen, but it's so nice to meet the Japanese people and get to hear from them, what they remember. It's just great to meet some survivors from the flood even. Yes, I'm, yes, your father literally in the water, and then some soldiers pull the boat in the water, and she yeah. said the boat looks so big.Oh. A little guy, yeah. The yellow big rubber boat, she said. Yeah. Yeah. Or to a little kid, it must have looked like a really big raft. Mm. But I can't imagine how frightened they must have Sorry, been. Sorry, I didn't interpret that enough that.The one person was saying that she received a nice polka dot dress with the races. Mm. Yes, you did say. Yeah, 言いました。あの、おっしゃった。Yeah, it was much better than having the candies. Oh. Ah, so, yeah. so. Yeah, that's a girl. I thought that was a girl. Yes. That was a part I didn't interpret. Sorry.私もなんかちょっとよく飛ばしたところがあってちょっとあのメモ取りながら やったんですけどあの字が汚いからほんと I think you did great. It was just hard for me to hear you because they were still talking while you were talking, but I thought you did a good job. I really appreciate it. Thank you. I brush up my English for next time. But she spent Asako sensei, 3 years, 5 years in California? Four years. What part? High north? School, north or south? High school and college. I was there in California. Southern California, south or north? Near San Francisco or Los Angeles? Near Los Angeles. Oh, okay. I'm so sorry. Oh, that's a lot of highways. Yeah. A lot of traffic. Los Angeles. I have a friend who lives in Los Angeles. Yeah. But it's not for me, but he loves it. It's too big, too busy and too big for me. Texas is perfect. Yeah, if you get in the right spot. Yeah, I love to go to Texas. Yeah. Oh, yeah. You need to come to Texas. It's way better. Everybody from California is moving here anyway. Yeah, I know. Even Elon Musk.
Yeah, people from New York are moving to Florida, but everybody from California, I think, is moving here. Right. I think my house is doubled in value, baby. Right. So we are it? Ah, hi. Okay. So then, see you next time, kana? Okay, see you next time. Thank you, Asako. Bye. Thank you. Bye. Very good night. Good night. Good night. Yeah, Perry, good job. We did a good job. We did. Yeah, we did. I know you did. Yeah. I wish I had more to say. I wish I could remember more, but I was so young. No, you had a lot, and I have a lot to share about you and your father, but I don't know, somehow we didn't have enough time. Oh, yeah, I thought you did great. But, you know, there's only so much they really want to hear about me and my father. I thought, you know, it should be all about the flood and the people of Japan and how they survived it. It's remarkable. Really, no, maybe we need to have a party. Yeah.